Merhaba arkadaşlar, Crash Royale serüveninde yepyeni bölümle karşınızdayız. Ben Harun Doğan. Bugün sizlerle destekleyeceğiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, yani hangi desteğden istememiyor ya. 2500 kupadan 2040 düşünün arkadaşlar, siz düşünün artık. Destekten bu, ben bunu kullanıyordum. Sonra dondurmayı mı alsam ya, madeni yerine. Arkadaşlar bana öyle önerebileceğiniz bir destek olursa gerçekten. Savaşalım. Bekliyorum arkadaşlar. İksir bekliyorum. Geldi. Of. X toplayıcı madenciyle alırız orayı. Kuleye de 2 tane vururuz tahminen. Tahminen 2 tane kuleye vuracağız. Al onu al madenci adamım ya. Bu adam belli ki strese sokacak bizi ya. Hah. Sağ cennet. Sağ cennet. Heh. Efendim. Alırım. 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 Sonra da annem ekmek alır mısın dedi ya. Gerçekten Türk gençlerinin en büyük sorunu ekmek alır mısın? Bazen uyumuş numarası yapıyor biliyor musun? Bu sırf ekmek almıyor için. Neyse. Bak çok temizleyin abi. Temizleyin yok Allah'ını seviyor musunuz? Şunu çok güzel bozuyor ya. Gel abi sıkıntını nereye? Bak göz sıkıntını. 2 Tamam oha. Nasıl öyle? Gel abi ne? Ay senin Kunas şey ya. Pardon arkadaşlar. Şimdi zaten şuradan ne var ki koyalım. Hop okula gitme. Şuradan ıslah şöyle destekleyelim. Şöyle bu taraftan mı geliyorsun abi? Oh. Sen ne tüm manyaksın ya. Hı, hı. Bravo Burcu da vuruyor bak. İskeletler aldı. İskeletler aldı oraya. Helal olsun. Cümle. Estağfurullah. Tübe. Var ki koyar. Tek başına halledemeyecek belli ki. Neyse ama da fena abi cadı var ya. Yemin ediyorum oyun başında belli vazgeçmedim karakter cadı ya. Çok vahşi abi. Allah'ını seveyim bak onu kullandı. Sal abi minyonu. Sal. Taşlarımız geldi atalım. 2 taş mı abi 3 taş verdi ya. Kral kupası oynayacaktık ya. O yavru ejder. Severim. Tamam daha bir yükseltmelere gitti ya. Satabiliyoruz neyse. Neyse ya boşver. Arkadaşlar 2 türlü deste var. Bir kolun destesi, dev destesi, bir de benim destesi.
Bana doldurmayı ne koysan ya. Boşver. Hop. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bu da benim klanım gördüğünüz üzere. Klan sağlam klan ya. Sevdiği güzel. İnşallah. 2-3 aya. Sıralara girer abi klan. Bu klan gidersin bana. Ben oyun gemisi arkadaşlar Harun'dan Erkan abi hayranıyım diyebilirim. O yüzden ismi oyun gemisi. Aranıza hoş geldim. Siz de hoş geldiniz. Yayını burada bitiriyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şu an evdeyim, rahat konuşamıyorum. Bir dahakine yepyeni ve en güzel bölümleriyle karşınızda. Görüşmek üzere.